Pelicula di oro Biba na mi porta mi por biba Televidente, awe den nos programa nos a kombersá ku un boneriano hopi konosí. Hopi hende ta pensa ku ta di Kòrsou e ta. E ta biba bèrdat Kòrsou hopi aña kaba. Ta Pacheco Domacassé. Su nòmber mes ta Venancio Benjamin Domacassé. El a nase na Boneiru, den e bario Rincon, manera e mes ta bisa, dia promé aprel diesnuebe kuarenta i un. Y den nos programa pues awe nos tin Pacheco Domecasé. Pacheco bo nomber ta Venancio Benjamin y nan ta yama bo Pacheco. Di unda Pacheco e ta bin? Wel, laga nos cuminsa cu bisa cu e nomber ta un nomber di Bristol. E tempo y si no tabatin un nomber cla, Ta habri ta habri Bristol riba fecha di e santu dje dia ei nan ta pegaba. Despues mi yama Venancio Benjamin Domacassé. Dado momento mi a nase dia prome mi a nase dia mi a nase tres dia despues ku mi tawela a tochi a muri. Anto den e tempu ei superstishon tabata konta hopi den nos komunidat na Bonaire aki i hopi pais di mundu mes. Anto mi tanchinan Tabata papia entre otro, ta Pachi a bini bek, ta Pachi ta e nan tata no, so e tata kaba muri mi ta nase dos o tres dia despues. Bo bisa ku ta reenkarnashon e riba ta. Korekto, mi ta kere den e kuadro ei nan a pensa, anto nan a dal mi e Pachi, ke mi prome nomber popular, alon si nos por yama esei aki na Boneiru, tabata Pachi. Pero ora mi a yega Kòrsou, anto mi a kuminsá aktivo riba tereno di deporte i tambe tereno kultural, artístiko. Nan ta ta bisa mi, pero Pacheco, e Pache e nòmber no ta kuadra hòm. Nan a pega mi ku e Pacheco. Anto e persona ku promé bia usa e nòmber ta Kalulu Comenencia, un gran amigo di mi, bon futbalista konosé di e tempu ei. Ban bèk den den bo infansia, bo mama ta hende di Rincon. Konta mi algu di bo mama. Wèl, mi mama ta asina ke ku mi mama ta yu di Shon Noel de Brot. Shon Noel de Brot den e tempu ei tabata doño di Slagbaai. Mas o menos e doño di Slagbaai. E ta manera nos tur sa Shon Noel de Brot ta ruman di Colá de Brot. Anto mi abuelita Carmelia Di Rincon original, Bonaire Rincon, tabata traha ayanan, anto bo mes sa kon e kos ta bai e tempu ei, el a el a haña un yu di Jonuel de Brot. Anto esei mi mama ku mi tata ta mi mi dos abuelonan ta asina henter situashon a bai. Mi mama tabata un hende ku el a lanta poko tempu tambe na Kòrsou serka su wela ku tabata Shon Clemence, mama di Shon Noel de Brot. Bueno, e famia de Brot a asept'é komo un un di nan desendiente. Sí, den sierto sentido sí, pasobra despues mi ta kòrda kon mi sa bai ku mi mama na na kas di Bujonnan. Anto tabatin un relashon entre Bujonnan ku de Brotnan. Ke men di un of otro manera tabatin un sorto di aseptashon, mi no ta kere ta total, pero tabata wòrdu rekonosé ku e ta yu di Shonwell i komo tal tambe el a keda un tempu serka su abuela na Kòrsou, ku ta señora Shon señora Clemence. Abo mes ta tin kontakto ku e famia di Bròte despues komo mucha? Masha poko. Mi ruman hòmber Noel tin hopi tin ainda kontakto ku. E ta Noel tambe? Noel, si. E tin e nòmber di. Ta yama Noel. E mi mama a yam'é na nòmber di su tata. Anto mi no tabatin masha kontakto. Ta asina ki si ku un dia mi ta kòrda nos ta na kas aki na pasobra mi tabata biba na playa, si mi nase na Rincon pero biba na playa. Ta yega un meneer den un outo pa nos outo nobo nobo dje tempu ei. Mi tabata mucha di dies aña. Anto un hòmber blanku ku e ta yega pita despues para na porta di kurá. Mi mama manda mi for bai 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 salud'é bis'é ta bon bini anto pa e kore bai drecha pasobra el a sorprendé nos. E di ku mi, bo sa ta ken mi ta? Mi di kuné, mi a keda sorprendí ke ta papia papiamentu pa kuminsá pasobra e ta na Hulanda blanku blanku. E di ku mi, ta bo famia mi ta, mi ta bo tio grandi. Bo ta yu di tal? Mi di si. Mi a keda wak wak. Asina nos a kuminsá haña sa Kon e situashon tabata hinká den otro pasobra nunka na kas nan no a konta nos e situashon kon ken tabata nunka nos un puntra tampoko e tempu ei bo no ta puntra e sorti kon ei ken ta tata di bo mama anto einan mi ta kòrda kon Colá de Bròt e tenan ta yama el chubati di di slagpai anto e di ku mi mama pero yeta. Julieta, Julieta, asina ki ta dikon nunka bon kontra konta e muchanan bon sa kon mi muchanan mester mester sa ta kiko ta kiko kiko ta nan pasado. Mi mama keda lora no men sa kiko e bisa anto einan nos a bini sa ta kon e situashon ta ta famia di ken nos ta. Ta tin hopi tabú riba e kos ei antes to? Si tabatin hopi tabú. Mi ta keda asina pero nos tampoko no tabata puntra nunka nos un puntra ta ken ta nos tawela di banda di mi mama. E kosnan ei, e tempu ei mucha tabata biba den un dimenshon, un dimenshon masha personal. No ta tin un relashon, aunke ku mi a lanta den un famia kulto, mi por bisa kulto, di pa bo wak e situashon sosioekonomiko obreril ku mi a lanta den dje, ke mas humilde obreril, na kasi e situashon sosiokultural tabata hopi avansá. Anto mi ta kere esei vooral ta bin dor di mi mama. Mi mama tabata un persona ku hopi vishon adelantá. E tabata bisa adelantá kaba kiko e ke pa nos kada un bira. Kiko anto esei a make a difference grandi. Mi tata tabata un hende mas emoshonal, mas artístiko tambe, artístiko. Un hende mas di su tempu, pero e ta laga tur kos desishon den man di mi mama. Keme e no tabata pone preshon, solamente dia ku mi mester a bira grandi mi mama kuminsá a splik'é, Papa, mi no sa wak ku te pasa ku Pacheco, e mester yu di dos, e ta mester kuminsá bai studia un kos. Mi tata di e ke pa mi bira kapitan. Pasobra e mes a nabegá hopi i e ta un hòmber, e tabata un hòmber ku bastante personalidat, mi ta kòrda, anto el a yega ta e bootsman. Pero e por a bai mas leu pasobra e ta stür e barku si, ta tuma mi konfiansa di e kapitan. Pero e mes e no ta tin masha skol no, aunke e ta un hòmber gut bei, pero ya henter situashon di e tempu ei no ta bai hopi skol. Kiko ta pasa? E ora mi mi tata no a realisá ku pa mi bira kapitan mi mester bai Hulanda. Pasobra bo mester bai studia pa stuur wan tur e kosnan ei no. Ora ku el a tende ku mi mester bai Hulanda e di absoluut mi ke pa mi yu bai leu fo'i mi. So e ta tin e kos ei hopi sera ku su yunan. Anterior mi mama a gana e bataya. Mi mama mira e tene ki ami si sa presis ke mi ke mi yu ta bira. Mi ke pa e bira meneer skol. Anto ta asina henter mi mi karera bai. Tin un kos masha kurioso. E idea tabata pa mi bai studia na Kòrsou, kaba e studio bini Boneiru bèk. Pero manera un kos di providensia ta resultá ku un ruman muhé di mi, por sierto bo a konosé, ta Rachel, e ta tin un problema ku nos nos tin den famia. Mi ta bisa e manera e ta herensial ku yama lupus. Anto di un di den e generashonnan uno, dos, tres ta ñe duru. Rachel a ñe duru dor di esei el a bira malu. Ta gerencial e ta. Anto constantemente e ta na Corsou malo den hospital y mi mi tata pa curashi cu e homber ki tabatin e ta tin un terribel debilidad ta cu su yunan. E di cu mi ma tur e ke bay un weekend tur Bonaire tur Corsou tur weekend mi mama di cu no por bo por bay tur weekend bini anto ora a bin dicidi nan a dicidi di bende casita cu nos tabatin ey bay Corsou anto door di esey mi a keda Corsou. Si no lo mas bin Boneiru bek. Hopi bunita den columna cu bo tin den corant Pacheco tocante bo wela no di banda di mama. Bo a lanta hopi den e bo por bisa den e rinconeronan ey. Si bo sa mi ta considera mi un persona hopi privilegia. Mi a lanta net na e rand di cambio di iluminacion di nos pueblonan. Na Rincon mi sa bai hopi bia weekend cerca mi abuela cu dado momento a keda so, el a haya su yu cu ta mi mama pero despues el a keda so sin casa. Anto e ora ei bida tabata hopi dificil e tempo ei na Rincon pa un hende cu tabata para riba su so. Anto mi tabata bai cu regular regularidad cerca dje anto ei mi a biba e Rincon Cambionan ta bini di e rincon di antaño cu e rincon nobo. Tabata net den e fase transitorio. Anto mi a biba na ora mi ta bay rincon tin ora vakansi dos siman largo mi ta rincon mi a bira biba den tempo di burico. Cu hende carga awa na pos mi a carga awa na pos. Cu e palo riba riba cabes bini cune cu mi abuelita. Bai kunuku kore trae kabrí, manera e ta bisa mi, kore trae kabrí, hunta kabrí. E ben, mi otro rumannan si no a lanta asina, di un of otro manera nan tur a keda playa di bes en kuando nan tabata e Rincon. Pero ami, mi timo, pero mi ke yena mi programa ku kosnan sekundario, ala nos keda wanta e liña bon. Mi a pasa den hopi kos, anto for e dia ei komo mucha chikito mi a mira inhustisia. Relashoná ku e E e gremio sosioekonómiko ménos privilegiá ku tabata esunnan di desendiente afro. Bon, mi ta kòrda kon nos nos ta bai traha, òf mi wela ta bai traha, anto mi ta bai kuné, anto e e e hendenan ku tabata traha kòrta sentebibu entre otro, esaki e loke a pasa kita ora di kòrta sentebibu. Mi ta kòrda kon nan ta kanta, anto mi abuela ta ta kanta bon, e ta kanta dilanti, e ta un persona tòg ku tabata un koma ku tabata tòg distinguí su mes dor di su personalidat. Anto tur hende ta kontentu, mi ta kòrda tur e lenguahe, tur e manera di papia di nan, nos tabata kore trae yuana, tira chincha ku koni. Anto mi ta kòrda kon un un fin di siman òf ta fin di luna un un di e personanan ku ta man drechi di e doño a kana yega di e e shon tal i tal, mi no ta bisa e nòmber, Shon tal i tal a laga bisa kon ta paga awe, ta tende ki dia. Ta kai un silensio ketu. Silensio masha ketu. Tur hende baha kabes, tristu, pero no hende rabia ni nada, kana bai. Tur e nan yama Jehová nan a disparsé asina. Awor ami si a rabia. Anto mi mi ta kifia e tempu ei pa bo tin ora mi ta kere no ku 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 Kambionan evolushonario ta herensial ku tempu nobo. Dikon ami tabata rabia? Oke, mi, pero mi ta, mi e rason tabata ku n'e momento ku mi abuela kobra, tin frutipan. Nos ta kumpra frutipan, pida koko, pinda pa nos rosto. I tambe diferente, suku blanku, pasobra ta suku pretu bo tabata, suku bruin. Awor ke mi gusta bruin nèt di lan patras. Pero tur e kosnan ke kai. Anterior di ami a kai den otro, mi ta rabia, mi ta bis'é, mi ta kòrda kla. Mi di kuné, wèl, e dia mi bira grandi, no mi siña sòru pa mi hòmber paga mas chichi. Awor semper mi ta kòrda despues, pasobra despues nos a bai Kòrsou, mas chichi a bini Kòrsou mi biba, mi a laga bai. Anto mi tabatin un outo Fairmont Futura, anto e tempu ya a kaba ku tur kos eròp tenderano, anto mi sa bai busk'é na misa, mi ta bai misa bai busk'é. Anto un dia mi ta kòrda e kos ku mi a bis'é ora mi bira grandi no, mi sòru pa e hòmber paga mas chichi promé ku e nos bai. Keme ta un kos di mucha. Anto mi ta bisa no tin mester ora mi wak mas chichi sinta ta dobla bieu asina aki ku su su kos riba su kabes e kos ku nan e ta hende grandi e tabata pone ora nan ta bai misa ei. Si velo korekto. Anto mi ta bisa eh mi ta pensa riba mi mes koke mester ata doño outo aki sinta ahi tras hudiu ami ta kore su shofer ke men asina bo ta mira kon henter e asunto a bai pero mi ta sumamente kontento pasobra mi a konta bida mi a konosé bida bida kor ami papia bo di doló ku nos hendenan a pasa mi por papia a base di eksperensha pero mi ta tin un otro privilegio pasobra na playa Mi tabata yu di hòmber di laman. Mi ta. Tata di Playa Pabou mester ta traha, pasobra Domakasé bo ta relat'é na Playa Pabou òf tin bia Rincon tambe, pasobra te na Rincon tin un Domakasé, no? Sí, korekto. No, mi tata tabata di Antriol. Pero e famia Domakasé a split, mi ta kere un sinku generashon patras. Dos ruman, un dado momento for di nan a nase, por ehèmpel, e parti di Buchiibu, Ronnie naki, Calito of Chibu naki, ku ta tio na e, si e defunto Eddie, ku ta famia, ku ta tio di Herbert na Domakasé. Anto di parti di otro ruman ku tabata yama Alfredo, mi a mir'é den un stamboom di nos, a sali e aspekto di e parti di nos Otro Domakasé. Kimen ta famianan legítimo nos ta. Na Aruba nos a topa ku un señora ku a yama Yeya Domakasé. E ta kasá ku Winklaar. E ta bo famia? Sí, korekto, sí. Yeya ta. Nos a entrevist'é tambe, no? Sí, pasobra tur, tur Domakasé di Boneiru ta famia. Pero despues sí a mi a pèrdè kontakto ku mi famianan aki na na Boneiru. So a nase kasi Despues ta pa poko dos te tres generashon e kasi mi konosé nan. Di bes en kuando mi ta mi a konta un señora siman pasá na Kòrsou, e ta bisa mi, el a sera mi no e di mi ta doma kasé mes koko bo. A bin resultá ku e ta kasá ku un yu di Ronnie, Ronnie doma kasé. Bon asina henter e situashon ta, pero manera mi tabata bisa bo boy, na Boneiru na playa tambe ku mayoria bes mi tabata so ta ku mi tabata biba, mi a siña konosé tambe e bida obriril di piskadó. Pasobra mi tata un dado momento a nabegá te kansa, el a bini bèk Boneiru, el a drecha un boto di famia ku tabata ei, su mes boto, el a kuminsá piska. Anto komo mucha mi tabata piska as tur atardi. Ke men ora mi yega skol, fo'i skol, mi ta traha tur kos banda di sinku or di atardi òf mitar di sinku, ami ku mi ruman Win, esun ku ta sigui mi, nos ta rema. Ami tabata rema. So Win ta un hòmber ku ta gusta e koda di kos. Ta un hòmber poko aventurero, no? E ta sinta patras, mi ta rema for di Un hòmber di easy life. Wèl, no direktamente, pero e ta preferá biba su fantasianan. Anto mi ta ta rema e boto, e boto chikitu nei, for di Playa Pabou ei te na Na kos na na waf. Na waf nos ta piska as, as, mas bango, pone nan den skalchi, anto e boto ta bira mas pisá e ori. Anto e ori rema bai bek. Pero tabata kosnan ku bo ta hasi ku ku smak, bo ta konsiderá nan un un aspekto normal di bo eksistensia di e dia nei. Anto ei tambe mi siña konosé duru i mi a piska tambe den wikèntnan mi tata tabata Pisca cu un di su asistentenan tabata ta adventista. Esei a nifica cu djasaben ta ta bay pisca. Anto ami tabata bay cu mi tata. Ke men na edad di diesun aña ya mi a pasa riba cabesnan aki cu lamanan grandi. Ke men fue mucha siña di ta confronta bida. Bo tata tin abo con nan a topa pasobra e tempo nan den tempo. Na Aruba, na Aruba. Nan a topa na Aruba. Mi un dado momento Debí na sirkunstansia di e parti di di Debrot di mi famia a manda mi mama Aruba seka un famia. Anto. Así ku seka boy Debrot of no? No no, el a bai seka seka mi no ta kòrda e nòmber awor aki, hende original di Rincon. Aki ku Bluebird e tabata un kompania grandi di bus na. Anto nan ta yama e Yuchi of algu Bluebird. O Gigi? Gigi, a te Gigi. Da fa seka keda. Anto mi bega pasobra ta navega playa. Asina e situacion ta. Asina bo lanta. Ki parti di playa bo lanta? Playa Pabou of? Playa Pabou. No, mi a lanta prome como mucha te tres aña na Antriol. Den e cas di e famia bieu, di mi grandinan. Pero for di ora mi haya echt bista riba costa, un un cinco minuut cana for di auto doma casena. I wanneer bo ta pensa despues bo bai Kòrsou pa bira maestro di skol? Mas o menos un diesinku aña. N ta dje larga. E ultimo bia ku mi a traha na Stuyvesant College, mi tabata duna drama ei na nan. Nan a introdusí e kos ei. Anto dje mi a bira hefe di departamento di kultura na Kòrsou òf servisio. Hopi yòn ku 34 aña. Ami ta kere ami ta un di e hefenan mas yòn ku a kuminsá na Kòrsou. Tòg ta interesante no na hefe di departamento di kultura na Aruba tabata Leo Boy, boneriano, Hubert Boy. Na Kòrsou un sierto momento Pacheco Domacassé, boneriano. Tòg na Kòrsou nan a aseptá bo hopi bon. No, na Kòrsou semper nan a aseptá. Esei ta un di bunitesa di yu Kòrsou. Ku yu Kòrsou naturalmente meskos ku tur pueblo di mundu tin su kosnan bon, su kosnan ménos bon. Esei ta normal. Importante sa ku e bonnan ta sobresalí riba e no ménos bon. Un kos sigur sigur bon di yu Kòrsou ta ku e ta aseptá bo basta bo ta positivo. Ami tin di bisa ku mi no ke papia muchu bunita di mi mes, pero ta un hecho na Kòrsou mi ta ègt foral den pueblo. Ora mi ta den Santa Rosa, Banda Bou, unda ku ta nan ta apresiá bo, nan ta hari, nan ta apresiá bo kompleto. Hopi di nan sa ni mes ku mi ta boneriano, pero si nan sa mes nan ta wòri, nan ta sa. Mi mi tin anekdota ku mi ta kòrda tempu ku mi tabata hefe di kultura, anto nos ta tin un reunion tur djabièrnè òf ta djaluna di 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 bastante. Anto Semper mi ta duna mei ora so pa mi sa uno ta activo e otro yega e ta bezig afo bo sa. Anto esunnan cu ta cla ta bin sinta. Anto ami ta sinta na mi lessenaar anto nan ta sinta na cos ta papia. Anto cada bia tin un of un nan ta bini cu chiste. Anto e ta nan ta bin e e bo sa tende de e chiste riba e boneriano atrobe. Anto e guy a bini ku unu. E un boneriano a bini di e bini hato anto tabatin un net den bògt ora bo sali for di aeropuerto airport bira asina aki tin un tabatin un bòrchi antes bon bini na Kòrsou. E boneriano a les'é anto e di ku e shofùr e taksi hiba mi bèk mi di oye Boneiru bèk e shofùr di kuné dikon e di bo mira ei bon bini Kòrsou. No, bon bini na Kòrsou, bon bini. Wèl, tur hende na harimentu, ami hari na harimentu ta so tal kos. Anto ami di, oh, bo sa tende de yu Kòrsou? Wea mi ta bini ku bo, mi ta pre bin ku un yu di Kòrsou, nan ta hari te kai for di stul. Ke men tabatin un relashon bon di rèspèt mutuo. Nos por papia kos di otro, pasobra semper si di un òf otro manera nan a keda esunnan ku sa ku original mi ta di Boneiru. Tende doma kasé bo por pensa otro tampoko. No, no, no. Ke men semper e relashon na Kòrsou tabata bon te awe. Nunka un hende a yei rekordá mi Ku mi ta bon mi ta yuda so un solo persona, dos eigenlijk. Despues di tempu un a pidi mi disculpa tabata un fayo di e tata poko rabia, pero esei pa casual e no tei mas tambe Todopoderoso a tum'e caba, pero e otro a yega recorda mi, anto pero ta e den shen 51.000 ke menos. El a hasi bo doló tog? No. No, di, wè, boy, bo sa kiko no, ami a pasa den hopi kos. Ami ta, mi ta kere den e kuadro mi tin di bisa bo, no pa papia ku di bunita di bo den bo kara, pero mi ta kere mi ta, bo ta un hòmber ku a un trayektoria inmenso, no bai tropa ku base aki, un dia hendenan lo mira, mi ta spera por ora bo ta ei ainda, bo ta ei for a long time, bo ta hoben ainda, ku profundides di trabou ei. Pero bo por hasi sorto di trabounan ei tur ora bo ta, bo ta kompletamente kap. Koutivo den un ideal ku bo tin. Kompletamente kasi adikto na e ideal ei. Ami ta meskos. Ke men, dor ku mi ta tabata adikto na sierto idealnan ku ta promové konsientisashon di ser humano atraves di akshon, anto den e kos ki e sentido spesialmente akshon kultural, mi a un dado momento mi a pasa den skual tambe. Nan sa escual, mal comprondementu, cosnan cu ta wordo bisa cu ta absurdo. Pero e cosnan aki, un dado momento mi realisa mi cu ta e caminda ki ta importante. Hende ta bi, hendenan negativo ta bira secundario. Ke men ami den mi bida mi ta incalcula negativismo den mi caminda caba. E ta incalcula, e t'ey. Ke men ora e pasa mes, hende ta sinti nada. Absolutamente nada. Ke men, no tin kasi nada ka pasa of kiko ka trata di kos ku ku a duel mi. Pasobra mi sa e loke ku mi tin dilanti ta asina grandi, e ta asina importante ke ta sekundario. I i e ora a bisa mi kos ei ta ta keda mi keda mira asina, mi di kuné ami tin komentario. So mi hera bis'é un kos ku si mi a bis'é tur kos lo a bira di lampa trae lo bai sinta pensa filosofia tur kos di nobo. Mi ta ke bisa un ko, pero mi n'ta bisa kon mi ta ei ainda, mi n'ta bisa ke no. Ma keda tòg un afinidat, un relashon si ku Boneiru despues ku bo a bai Kòrsou, Pacheco? Si, kompleto wak. Praktikamente ami ta adikto na mi un ideal ku mi tin ku mi a splika sumamente sumario awe. Pero nunka mi no a lubida Boneiru, nunka. I semper atrobe mi ta bisa ku mi ta boneriano, semper. Mi ta bisa e yu Kòrsou ku ora ku ta boneriano mi trae ta hari. E ta ni reakshoná anto ta kiko esaki. No, no, e ta un kos asina bunita. Ke men, loke ta pasa ta mi a keda sinti mi boneriano i den mi kurason mi ta boneriano. Asta tin un kos, tin ora mi ta pensa ku por ta ora mi bira grandi di bèrdat. Mi ta grandi kaba, pero tin dos sorto di grandi. Mi tin 72 aña, pero mi ta kere ora bo. Bida, bida bula lihe pa bo, Pacheco. Demasiado rápido bo por imaginá bo. Abo tambe lo ripará esei. Por ta bo kuminsá ripará kon rápido foi mucha bo ta loke bo ta. Spesialmente e manera abo ku tin bo bida ta asina akapará tras di un punto di meta ku bo tin, ku dia, ku siman, ku luna, ku aña ta pasa sin bo sa mes. Anto diripiente bo bisa, hey, ta kiko a pasa? Wèl, asina, pa bini bèk riba e pregunta, mi ta sinti mi bon. Anto e bunitesa ta ku na Kòrsou semper mi por a bisa ku mi ta original di Boneiru. Si mi puntra bo aki, ki bo ta konsiderá bo mes? Boneriano òf yu di Kòrsou? Kilo bo bisa? Wèl, bo sa un pregunta hopi fásil. E programa aki ta pasa na Kòrsou, mi ta kere. No, no, no ta nada ke pasa, no ta nada. No, tende. Si bo puntra mi kiko mi ta sinti, mi ta sinti mi boneriano. Di otro banda, mi, mi, mi debe Kòrsou ku un di mihó madrasanan ku mi a a kontra. Kòrsou dado momento a komo madrasa a pone mi a duna mi posibilidatnan dilanti bastante di su mes yunan. Ke men mi apresio i mi gratitut na Kòrsou ta inmenso. Anto e kos di mas bunita, Kòrsou a hasi tur e kon aki pa mi komo madrasa, miéntras ku e no ta eksigí di mi hamas di nenga mi mama Boneiru. Asina mi kier expres'é. Nos ta kombersando awe den nos programa ku Pacheco Domacassé. Su nòmber mes ta Venancio Benjamin Domacassé. El a nase na Boneiru. Nos ta kombersando awe ku Pacheco Domacassé den nos programa Herencia. Pacheco, manera bo bisa, bo bai Kòrsou, bo a logra hopi kos den no solamente bo trabou, bo a logra produkshonnan pa televishon, bo a traha pelikula, Marcha di Seú. Marcha di Seú, esei ta por bisa ta e logro di e festival di Seú pa bo kisas ta e ta e logro di mas importante pa bo? No, no, mi no ta kere esei. Esei ta un aspekto ku ta bini serka tambe. Mi ta kere ku e kos di mas ta e aporte na konsientisashon kultural ku mi tabatin honor di di traha na dje. Anto esei ta enkapará un parti grandi di e aktividatnan. Esun di mas importante era ora ku defuntu ora ku e defuntu Frank Roosendaal a yama mi un mardugá, dos ora di mardugá, el a bisa mi, Pacheco, nos a kaba un reunion awor aki den Bestuurscollege, ami komo minister, diputado di kultura ke bini ku un instituto di kultura. I mi a disi bisa nan fo'i oki kaba ku tabata bay bir'é. I mi tabatin 33 aña, hopi. Mi kaba traha Tula na aki, e e obra Tula. Por sierto, e obra Tula aki tambe ta un aspekto importante den e e proseso di katalisashon di e konsiensia kultural propio. Anto kiko ta pasa? Anto a kuminsá na lantamentu di Instituto di Kultura di Kòrsou n'e momentu ei. Promé ku esei kila tin? Departamento di Kultura? No, tabatin un Instituto di Kultura riba papel, kompletamente riba papel. Tabatin un hende tambe ta trae nan, segun mi ta tin dos otro hende, pero e en funshoná nunka dirigí riba un ku un maneho kompletamente uitgewerkt i tambe dirigí riba esensia di kultura. Praktikamente e tabata riba papel, e no a funshoná nunka. Ta p'esei, pero ora mi a bini, ora ku mi a bini ku señor Roosendaal a bel mi ya kaba esei tabata morto kaba. E ta tin algun aña ta ni existi mas. Loke mi ta bisa ke pasobra bo mester respeta historia. Bo no por bisa con ta tin, pero loke ta tin no tabata casi nada cu no a funciona nunca y en ta existi mas. Ke men na e momento cu a cuminsa anterior eynan mi mester a traha maneho. Ta mi traha e prome maneho di di maneho di cultura di Corsou riba un base socio-cultural di actitud di desaroyo di ser humano base di accion. Kaminda ku ta skibi ku si bo kore baiskel, si pa bo kore baiskel bo mester subi baiskel, pa bo landa bo mester drenta laman ke men pa bo desaroyá bo sentido di responsabilidat, bo sentido komun, bo sentido sosial, bo sentido patriótiko, bo mester ta metí den algu ku ta enfoká i ku un dado momento ta katalisá e sentimentu di bo pa komo tal bo funshoná. Esei tabata e prinsipio básiko di e maneho ei. E tabatin éxito aunke mi mes ta bisa. Mi no por drenta den detaye pero mi tin prueba di esei. Anto prácticamente pa mi e e kos ku mas ami ta aprecia ku mi tabatin e privilegio di por traha na dje ta e totalidat di e totalidat di hasi consciensia hasi pue aporta no hasi aporta na hasi conscien e pueblo consciente Kulturalmente, sosiokulturalmente, anto mesora tambe e e trabou ku a wòrdu hasi a traves di e instituto ei. Pasobra e trabou ku e instituto ei hasi tabata hopi, hopi grandi. Boy, si mi mi sa nos jaarverslagennan ta asina diki, 45 blachi di jaarverslag tabatin. Nos ta hopi aktivo, anke mi mes ta bisa, pasobra bo sa tin ora nos. Tene kuenta no pa nos no keda sin papia kos a base di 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 loke nan ta yama bèrgwensa falsu. Tin ora bon ke papia kos bunita di bo mes, di masa so, bo ta sinti ku ta bon. Pero tin ora bo mester bis'é. Pasobra señor i tur kos ta keda kologá. Anto ta p'esei mi ta bisa bo ku e instituto aki práktikamente ta e aporte mas grandi ku mi a duna na den den e komunidat di Kòrsou. E marcha di Seú òf festival di Seú ta produkto di bo maneho einan òf ta el a bini despues? A lo largo e e historia ta esaki. Na shete sinku un grupo ku a sali for di pueblo, un instituto, a dado momento ta bini ku e idea pa ban kuminsá ku un marcha di Seú den Punda. Ta algun grupo, un total di mas o ménos kuatershen hende, chikitu. Anto despues di dos aña a bini serka mi e tempu mi a kaba bira hefe di kultura, anto nan a pidi mi pa tum'é over. Anto mi a tum'é over komo hefe di kultura, anto e instituto ku mi tabata dirigí a hasié grandi eigentlik. Hopi grandi. Sí, sí, hopi grandi, hopi, hopi grandi mes. Pero mi tin di bisa si ku ora ku mi a baha na 95 te ku 205 de señora defuntu Ingrid Luis tabata presidente di un fundashon ku a lanta. Ora mi tabata bai, mi mes a boga pa un fundashon. Dikon? Pasobra mi no tabata sa ken lo a bini despues, anti kiko lo a pa pa para di Seú. Pasobra Seú ta un ta di un importansha krusial n'e momentunan aki, spesial na Kòrsou, su balor ta grandi. Anto m'a tum'é over atrobe na 2005 ora e defunto a bisa ku e tin gana pa ami tum'é bèk hunt. Anto a base di esei m'a bolbe tuma siu te awor aki. Ta mi ta kontento si ku e pregunta aki pasobra tin hende realisá nan kiko ta balor di siu. Grandesa òf progreso ta algu natural serka hende, sierta den sentido positivo i negativo tambe ta hende ta okashoné. Pa bo ke si bo ke bai den direkshon positivo semper mester tin lidernan ku ta un dado momento lidernan natural ku ku naturalesa ta krea pa un dado momento nan mobilisá hende. Pasobra Si bo tin un grupo di hende ku ke pero nan sa unda nan bai ta nan ta muri. Anto frustra tambe, bira negativo. Ke men lider mester e lider, anto Seú a krea lider. E úniko aktividat kolektivo na Kòrsou na ne momentonan aki ta Seú ku ta krea lider. Awor e ta krea lider tambe serka e gruponan sosio-ekonómiko ménos privilegiá. Kaminda ku tin mas nesesidat di e e mobilisashon aki. Ademas di esei tambe e ta krea posibilidat pa espesialmente e gruponan sosioekonómiko ménos privilegiá aki ta kreativamente metí. Tersero e ta konsentrá e espesialmente hubentut ku awor e ke konkistá Seú paso Seú oki ta di hubentut e ta di 25 bai abou. E un royo sumamente positivo. Akinan tambe nan ta siña ta metí den kosnan interesante, kosnan positivo. Si kualke ora boi ta na bo na Kòrsou ku nos tin e festival ei, lo mi ke invitá bo pa bin wak por ehèmpel e marament di lenso, ta un kos sumamente interesante. E Reina Seú. Esei tambe ta parti di e festival? Sí, loke ta pasa ta debí ku un dado momento no e e meta òf e e. Filosofia di e servisio ku mi tabata dediká tabata basá riba desaroyo atraves di hende den akshon. Ora ku Seú a kuminsá krese e no a keda solamente e marchanan, ku riba su mes tambe ya tabata masha importante pasobra e trabou ku ta wòrdu hasí den barionan pa yega na e marchanan ei ya tin un proseso grandi di desaroyo pa hende. Pero nos a sinti tòg e nesesidat un dado momento pa amplia e e e akshon, e e e e kon mi ta bisa e área di akshon. Pa no keda solamente n'e marcha. Nos a bini ku Kantadó Mayó. Kaminda ku riba su mes tambe ta un kos grandi, bo ta haña masha hopi hende ta komponé, nan ta bini ku kosnan di pasá. Nan mester hasi un investigashon pa nan por yena e teksto. Nan por. Traha kos di seura. Reina Seú, e mucha muhénan ku ta tuma parti, e hóbennan aki, tur ta hóben, di di binti bai abou òf tin ora mas yòn, nan mester pasa henter un proseso di pasado pa un dado momento nan nan bini ku pro un parti den nan aktuashon pa nan gana òf tin ta tur ta gana. Ademas di e marament di lensu, e marament di lensu ke para bira un kos inmenso kaminda hopi aktividat tin tur sorto di lensu, awor ki mucha. Muchanan ta kompetí ku otro, mucha di djesa entre ocho ku djesei ta mara lenso. Kèmen el a bira awor, enton lenso a keda bibo, aunke ku n'e momento ku bo duna artista algo den su man, E ta bai krea hinka algu di su mes. Sino e no ta por ta kreativo. Ta kosnan lógiko, ta asina ta e kas di Pal'i Menshi ku mi a nase den dje na Rincon en ta mas. Pa hopi motibu, pa hopi motibu e evolushon di konstrukshon di kas a bai. E no por keda asina, sino no tin interes mas. E hende su mente kambia. Pero esei ta djis un di aspektonan. Pero esei ta un sideline ku mi no ke bai drenta ora ki sino e tempu no ta yega. Anto esaki ta Seú. Seú ta sumamente importante. Papia hopi konosí tambe Pacheco pa bo produkshonnan di televishon manera Famia Kibrá, Boca San Antonio, Hòmber Boneriano, Hòmber di Laman ku bo a traha aki na Boneiru. Ta un tereno tòg ku bo a bira tambe hopi konosí ariba. Sí, mi a kuminsá ku teater eigenlijk. Mi acuerdo ku mi a traha tòg Tula. Konsenshi di un pueblo tambe na Boneiru, no? Sí, Konsenshi di un pueblo, anto Tula. Tula ta eigenlijk e kos ku a hasi mi mas konosí. Anto internashonalmente tambe te kaminda ku el a yega, pasobra un na diferente kaminda. Na un na Afrika, na un na Hulanda tambe, na un diferente Bélgika mi a komprondé tambe. Pasobra ami tin hende no, bo no tin mester pidi mi, bo haña ku bo mester un bo ta hunga kos, despues mi ta tende. Mi ta masha interesá, mi a hasié pa e meta di tur hende por us'é. Bon, pero esun ku mas mi a traha, ku mas mi a sinti mi bon ta Boneriano Hòmber di Laman. Si bo wak Boneriano Hòmber di Laman den dje mi a hinga amor pa mi isla. Tu mi amor. Wak e teksto. Rudy Domacassé yega bisa mi despues ku el a mira Boca San Boneriano Hòmber di Laman, Bo sa kiko Pacheco? E kosnan tur ku mi a mira ke mi tata sa nan. Pero awor mi a biba nan. Ora mi a mir'é e e moda ku e ta wòrdu bisá, e moda ku e ta wòrdu skibí, e emoshon i tur e kos ku tin su tras, e Esei bo por skibi solamente den estilo ei ora ku bo tin un amor. Mi ta tin e nesesidat di desahogá. Mi no a keda Kòrsou pasobra mi ta ke keda. Manera mi a splika pasobra destino a disidí ku mi ta keda Kòrsou. Dor ku bo a splik'é na kuminsamentu. I ami un kos ku a hasi mi masha masha kontentu mes bòi ku a basi. Mi ta taba bèl bo bisa bo e kos a bai fe mi sinti. Mas o ménos tres siman pasá un luna pasá den Extra na Boneiru a sali un potrèt. Anto den e Potret, bou di e potret ei mi ta sinta un kaminda tin dos tres dama, anto pero eseinan ta sekundario. Tabatin skibí Pacheco Domacasseki e tin un amor spesial pa su isla kiko kiko, kada bes un chèns e ta seka nos aki. Anto e kos ei a pone mi sinti masha bon mes. E pone mi di bèrdat sinti bon pasobra di bèrdat mi stima mi lugá. Boca San Antonio ta un bon produkshon, bunita. Sí, sí, Boca San Antonio ta mas tékniko. Pasobra Boca San Antonio mi no tabatin e emocion cu mi ta, e relacion emocional personal cu mi ta tin cu homber di laman. Pero Boca San Antonio ta basa riba e principio di kere den cosnan no real, kere den den bruheria. Anto e riba ta un pueblo of un hende cu ta kere den bruheria, cosnan superficial ei, nan no ta basa nan decisionnan riba realidad. Rina Penso tambe mi a entrevist'é. E ta bisa mi ku e esena kaminda nan ta hinka un pòpchi ku un feneta ta un esena hopi real e ta ta. Hopi real mes. Sigur pa ta ku e rel ora ta konta nos e kos ei. Sí, korekto. Pero Rina ta un artista di kurason, un soul artist. Rina ta biba un kos ora e ta asina artista den su alma. Anto un gran aktris tambe di di taye. Un di e grandinan di nos di di Kòrsou, hopi grandi. E ta biba e kos ei kompleto. Anto e ta sintié ainda mas, pero e ta un kos n'e momento e mi mes ku ta kustumbrá ku hopi kos ku por ta ku e rel. Ora bo ideanan den e kas chi será, pasobra ta un kas di Antes sera e gai ta konta ante e moda kada señora hinke anto e gai ta ah un kosnan inkreibel. Si e ta un e produkto Boca San Antonio praktikamente ta mi obra mas grandi sinematografiko. Sine pero e tambe trobe si bo mira tur mi obranan mayoria di mi obranan tur ta bai bek na e pasado komo e pasa na Boneiru komo mucha. E e impakto ke kos ke keda Mi tanto na Rincon como na Boneiru. Na playa. Na playa a inspira mi mi bida di mi tata di laman. Domakasenan ta hendenan di laman. Ta e generacion di mi, Herbert nan ke a kibra ke tradicion. Ami ta un di e promenan domakasenan, un di nan, cu a kibra ke tradicion di homber di laman, di laman. So Domacassé tur tur tempu tabata hòmber di laman. Ami ta mas o ménos ku a kibra ku tradishon. Por ta Buchi Ibo tambe un tempu a traha otro trabou si na Kòrsou. Chibo tambe un tempu tabata na el a traha na Kòrsou tambe na Shell ku tur kos. Pero ami sigur ta un di e proménan ku a kibra. Despues Herbert Domacassé nan ke tur a sigui. Nan no a sigui, nos no sigui ku laman. Nos no sigui bai nabegá, nos no a piska ègt nunka komo mucha mi ta yuda. Pero e pa nos bai bèk na Boka San Antonio, si bo wak atrobe bo ta haña bo dos kos. Bo ta haña laman, bo ta haña kunuku. Anto tur e kos ei a keda den mi. Anto ahorita mas fásil pa mi, pero un di mi mihó obranan dokumental ku hopi hende no konosé, pasobra no a bira konosí aki ta The Changing Station. Bai tende di esei? Mi ta bai mand'é pa bo. E ta un di e mihó dokumentalnan ku a haña bon bon remarke en gana niun prijs, pero a haña bon remarke internashonal, entre otro na Puerto Rico. El a wòrdu nominá. E yama The Changing Station. Anto e ta kore for di 19 1499 mas o ménos, ora ku a deskubrí Statia, te na aña mas o ménos 2000. Òf algu promé. Hende bo ta mira ku e kambio ta subi baha. Ma ku un luna graba na Statia. No? Esei pa mi ta e mihó obra tékniko ku mi a traha. Pero awor aki nos ta papia aki mi inspirashon topa ban buska alo menos kuminsá ku pone riba CD pa mand'é pa bo. Sigur, nos lo sigui nana. Pacheco, sklabitut, pa skirbi e obra Tula. Kiko sklabitut ta nifiká pa bo? Manera mi ke lo papia awe nochi nos tin tòg e charla, lo mi trese dilanti ku sklabitut bo no por bo no por kit'é for di kolonialismo. E ta un aspekto, ta un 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 desgrasia ku a surgi for di prinsipio di kolonialismo ku ta e prinsipio di interes. Anto e prinsipio di interes tabata kon mi gana mas hopi. Anto si mi mester tera di otro, mata otro, trata otro malu òf whatever, likidá, mi ta hasié basta mi haña kos. Te esei ta kolonialismo. E hende asuntu aki ta bira ta tuma forma ekstremo ora kuminsá hasi hende produkto. Pasobra un esklabo tabata un produkto meskos ku salu, meskos ku verfhout di Brazil. Ta un produkto e tabata. Anto a hasi hende produkto. Meskos ku por ehèmpel kueru di kabritu ku tabata bai. Anto esklabitut un dado momento ta manera mi a bisa ta un ta un realidat di e ekstremismo kolonial. Ta p'esei awe nochi lo mi trese dilanti tambe ku sklabitut no a terminá na 1863, promé di yüli. El a terminá muchu despues, te den añanan kuarenta, 30 bai buska 40, dikon pasobra e opreshon mental a keda. Asta e opreshon sosioekonómiko a keda. Ta esun di ta esun e úniko ku a kita, e úniko ku a kita 1863 tabata esun di humiyashon di ser humano. Pasobra e e úniko kos ku tabata bini èks maltrato hende ku bo tin bo ku fásikamente bo ta pertenesé komo produkto. Esei ba degenerá un hende te na produkto. Te esei a bai. Pero tur sobrá a keda. Bida ku mi mes abuelita ku mi ta bai serka dje wikènt na Rincon tabata unu di pobresa. Pobresa mes. Ta nèt e pober por a skibi su nòmber. Anto e e skibi un karta mi ta kijk na pa mi si no e koki no ta ta bon. Kiko bo ke pa mi skibi manda bisa bo hendenan na Kòrsou? E ta skibi un tiki. Ke men kòrda bon dos generashon promé ku mi. Pero kiko ta e fenomenalismo den henter e kos aki? E hendenan ke a soportá. Nan a wanta, nan a pone un base fuerte. Anto e base fuerte ei foi dje a pone ankra pianan di un puente, di un brug, dobl'é pasa kanal, bai plant'é otro banda di kanal kaminda ami a resultá. So wak kon mi ta ta ku mi abuela awi pos, kore trae kabritu, kue palu na mondi, Baña porco cu tur e soort cosnan, anto mira con despues a resulta. Pero ta gracias na e fortalesa mental di hendenan mi abuelanan aki ku nan por a sobrevivi, anto ku un descendiente di nan por a logra aya yega a patras di e puente ku nan a traha, anto bai resulta na otro banda di kanal. Anto ei na e otro banda di kanal nos tin sòru pa nos dado momento hasi kos manera mester ta. Anto e ora ta tur ora nos ta hasié i esei ta e tristesa. Kon nos mester rekordá sklabitut òf kome sklabitut? Shenti di sinkuenta aña despues mester sigui papia riba e kosnan aki Pacheco tin ta bisa no usa Hulanda ki bo mester. No, mester kuminsá mashá ku inspirashon pa loke mi a kaba bisa Saka inspirashon for di loke tabata, manera mi abuelanan aki. Saka inspirashon, orguyo, fortalesa mental di nos hendenan ka soportá e situashon aki i ku manera mi a kaba bisa hasi ku a yuda nos awor aki pa nos por logra un un eksistensia mihó. Pero es mas, historia no ta sumamente importante pa bo sabi. E ta duna henter bo desaroyo un Empuhe inmenso mand'é den área mas ayá. Dikon? Pasobra eksperensha ta un nada di eksperensha. I eksperensha, historia, si bo sa historia bo ta rekonosé, si bo sa kon a sone, si bo sa kon esaki lo bai. Naturalmente tin e lei di relatividat ku un dado momento no ta pasó esaki a bai, esaki lo bai, pero a lo menos bo tin un indikashon. Anto den e kuadro di ta mi ta papiando oki masha sumario, superficial di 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 e hante historia pero his konosementu p'esei trabou di bo boy ta asina krusial pa Boneiru i i pa nos mes so diferente trabou di bo ora mi haña mi tambe ta usa nan bo a bisa mi ku tin di mi ku di mi ku bo ta usa pero mi a bisa bo tambe mesora tambe si bo no tin e talento pa kos di mi ku ku bo por usa Bo no ta loke tampoco, ke menos mester tin e talento. To make a long story short, sklabitut ta forma parti krusial di e historia aki. Bo no por pasa riba bo historia sin nengando sklabitut. I si nan no a neng'é den kurso di añanan tras di otro, awor aki Lo no ta tin niun problema ku sklabitut. E tabata un kos normal ku a pasa den nos historia i ku un dado momento meskos ku pasado mester ta un inspirashon pa nos pa hasi bion. Pasobra awor aki bo ta haña den e mesun komunidat aki na un manera moderno bo ta yama ku sklabitut atrobe. Bo no ta paga hende sufisiente loke e mester hasi, bo no ta trata hende manera e mester wòrdu tratá. Bo ta yega na un un ora bo un hende tin su dignidat. Un di e problemanan ku sklabitut a hasi ta trapa dignidat di hende. Ke men un dado momento yega na un loket bo ta wòrdu tratá manera bo bo no ta ei mes. Esei tambe ta un fayo. Ke men pa hasi e historia aki kòrtiku, bo mester konosementu di historia ta masha importante pa e duna konosé ser humano un empuhe mas ayá. E sklabitut ta forma un parti di dje, pero punto di bista positivo. Nòmber afrikano, no? Sí, wèl, mi a komprondé ke tin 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 diferente teoria riba dje. Tin unu ku ta bisa e ta afrikano, tin otro ta otro ku ta bisa e tin e ta te asta e tin e franses europeo domakasé, e tin otro ku ta bisa original tin domakasé na na Indonesia. E bèn e por ta di hopi i i tin diferente teoria, pero un kos si, domakasé ta desendiente di katibu. Si, bo ta haña den e e lista di katibunan di rei, gobièrnu, bo ta Topa ku Domakasé. E tiene ku ta bisa ku hasta tin un riu banda di Angola nan ei ku ta ku ta un riu ku yama Domakasé. Sí, korekto. Tin un kantika tambe, no tin kantika di nos di nos tradishon, mi sa ku bo sa e kantika ei. Mi ke ku ta un kantika pa Pone mucha drumi. Sí, korekto. Pa wig yu. Sí, korekto. Tin un palabra doma, doma, domakasé, etsetera. Bo tin bon memoria, Pacheco. Sí, no, no, mi memoria daña, pero. Ainda tin koko mi ta kòrda, tin kos ke ta. Bo ta aktivo ainda na Kòrsou riba algun tereno? Sí, mi ta bastante aktivo ainda. Mi ta. Shete dos aña di wega ke mi. No, no, mi ta aktivo komo presidente di CU ku ta un trabou inmenso. Mi ta tra ora aki trahando riba memoirs di sierto hende. Mi ta aktivamente den chalanan ku mi ta duna, mi ta duna diferente chala tambe. Anto asina ei mi ta aktivo den diferente. Depende kosnan ta surgi tambe. Anto mi ta pero mi dia no ta yega boy, inkreibel. Mi dia no ta yega, ta fe ora mi lanta mainta mi ta keda asina okupá. Pacheco, danki pa kombersá ku nos tòg. Mi ta kere pueblo di Boneiru mes a konosé bo bon. Ya, nan por ta orguyoso di ku bo ta un boneriano meskos ku nan, no? No, korekto. I mi ta kere ku si mi tin mag di bisa, spesialmente p'e hóbennan, si nan a tende kon brí, transparente i ku orguyo mi a papia di mi pasado, anto esaki ta masha importante pasobra bo no por nenga bo pasado. Na e momento ku bo nenga bo pasado, kiko ke ta? Por ta sklabitut, por ta kiko ta, bo ta biba den un mundo no real. Un mundo kaminda bo balor propio ta segundario. O ami ta orguyoso di lo e ta opvallend. Mi ora mi konta di mi abuelita tur e kosnan nos a pasa, sa ku mi a piska, e Pone mi ta sinti tur orguyo, anto ora mi proyecta loke mi a bai, esey ta e bunitesa. Anto mi ke ta esaki ta un mensahe pa nos hobennan, anto bisa nan ku bo por, naturalmente kada uno mas ku otro debe di e kapasidatnan ku naturalesa, pero tur hende por pone un stap mas aya. Ta abo un dado momento mester tin inspirashon i determinashon, anto kuminsá ku aseptá bo pasado. Checo Domacassé tabata den nos programa awe, otro produccion di Fuhikubo, Fundacion Historico Cultural Boneriano.